كحكاية الإنجلش فاهمة؟ وسخوها صلاة. ما هو لأن بيل فاشتة إنكوبتيش. فيش. سيدا أوتو تيجا فيكسي دو يلا. مش كليتش أنا. وكاي جورك سيرا أوك شتك. شو الترجمي تيجا. يا ملاسي مش لوبو دو. No okei, okay, teemme, et seda autot ei saa fiksida kahjuks. Olen tagasi! Jou! Oh, tule fiksi! Jaa, tulen! Nii, kus su auto on? Ees siin. Kohe. Tehtud korras. Jaa, see ongi jumalast kirjutu. Kas? Mm-hmm. Kas te olete all? Me oleme sees. Selge. Pue. Ma pean korraks minema. Ah, sa võid minna küll. Jah. Rain. Kas sul on midagi puudu või? Rain, on sul midagi puudu või? Kuidas sa said kobrad panna nagu niimoodi, et kiiresti niimoodi lasma? V on siis auto, ma et V on auto. V-d vajutad. Sul kobra klipp ei ole nii, jah? On. Peaks olema. Kus sina olid Rain praegu? Praegast. Jump shot. Olen tagasi, oi, mul on nii tegus päev, mul ei ole sünnilis päev. Yeah. Oi, mõtli, vaid. No, soovidel siis minu poolt palju on pärast poole, mitte praegu. Et see nurga tagune, lähte, et see selle. Quick scope. Dead no scope. Ma leidsin kaart. Rocket launcherit tahab. Rocket launcherit. Ära seda Iljashi kätte anna jumala eest. Rain, ma kaapertasin su auto ära. Siin on 100 kilometri auto. Vau, ma peagu crashisin selle. Oh, mul on 3 raad ainemaid. Mis ma nendest saan teha? Sa saad nendest teha explosive arrowt. Sa saad nendest teha nagu granaat ja saad teha midagi muud ka. Kuidas ma granaat? Saad teha makeshift grenade. Kuidas? Kus kohast? Sa vajad naelu ja seda ja... Jah. On hea, mul on naelu. No. Ui. Kus linnas sa oled, Rain? Ma olen airportis, aitäh. Okei. Kalver lisad. Siia kõnesse või? Miks sa? No tere, kuule! Ei, siin servus on rahvast küll ja küll. Kes kurad lisad? Jäš! On eks, no. Mina ei teinu mitte midagi, mina ei teinu mitte midagi. Au, sõna, mina ei tea mitte midagi. Võta enda on mikker kaugemale. On ehk. On üks. Ei kindlasti. Kas Toomas kuidagi või? Mängid Unbearmedi või? Jah. Au, ärge teda servusse laske, kuna nagu siin servus on niigi palju rahvast. Jõudi! Rain ikka debiilistab. Hakkake nüüd siin veel rektima ka üksteist. Oh, Raine. Piirake erutust. Raine. Oh, Raine. Nüüd on... Rain. Oh. No, mis tead? Kui sa läksid muru, siis ma niidaksin sinna. Kui tere. No, kui sa oled täri mures, ole väike. Lias, kus sa oled praegu mäpi peal? Sulle panna aain meeldis, või? Kui poiss närvidele käisid võib-olla. Oh, vaata ette, keda sa poisiks kutsud. Ma olen ka 13.
Mina olen ikka 12 nagu väike toit. Ma sõitsin vastu prügikasti, prügikast endas õhku ja kukkus minu autosse. No vaata, nüüd ongi kui loogiline see mäng on, no, lihtsalt. Kellegi auto on seal. Oh, sa oled sina, jäs või? Okei. Jou. Kes see on? Fuck this shit. Okei, Ace tahab või? Ace ei tahab. Kes see flippi tegi? Mina tegin. Oh my god. Või vastu posti. Kus sa oled? Kas sa sõitsid sillast üle või? Selja taga ja kohe lähen sinna. Ah, jumal tänatud. Teeme midagi koos. Istan jumal, mul on kõigist inimest villand. Oota, inimesed räägivad üle. Noh, räägime. Kuulsida, ma tahtsin teie koos teha. See ei ole see, mida sa silmas pead. Ei, see ei ole see. Ah, veel rohkem teha. Mul sai kütus otsa vist. Ah, okei. Okay. Mul on vist üks lisapakk olemas. Ja ma ei sõida enam. Auto ei sõida. Oi kui kahju. Miks auto ei sõida? Miks auto ei sõida? Siin see pea kütus saab üllatavalt ruttu. Täiesti persi, täna sajab. Kütuse näidik on nagu... Valvere, pärast Rocket League ja... Jaa. Rocket League väh? Mina võin ka mängida Rocket League. Oh, Jana rääki sealt ka tulla ja Toomas, siis on terve kuridis kohad olema. Jaa, aga Taavi ei saa tulla. Oos, oled pannud tähele väh? Mida? Kui meil on spoad, siis me kaotame, ei ole, siis ei koota. Kas te võite teha mingi nagu oma kalli, kus te räägite oma vahel? Mitte et nagu videos nagu seda asja? Ma ei tea, aga pole vahel. Aa, see on video käib läinud. Ah, jah, kahjuks käib video. Sellepärast ma tahtsingi, et äkki kalver nagu. Mida tegelikult tahtsin mina, sina ei olnud midagi? Pick up. 2 tundi täiski. Fortification. Mis see bars fortification on? No lihtsalt trell võre, no. Läheb akendete ja muud sellist. Oh, ma leidsin selle ju. Teil on Rocket League'is mingi enda tiim, jah? Ma pole Rocket League'is, mis tammu mängin. Taavi on mul ikka veel raha võlgu. Rocket League'i raha. Aga noh, ma pole mängis kogut, et ta pole saa mul anda. Oota, millal sa tagasi jõudsid? Eile. Ära nüüd seda teeljas. Ma ei pannud tähele, et minu asja lõud. Hüppa välja. Siin saab no-scope'ide ka, joo, Kalver. Jaa, siin saab no-scope. Siis mäng meeldis mulle. Aga see on nüüd lähedalt sa saab pitti. Jas, ei. Aga kui oled kaugel, see nii lahe. Siis väga... Ei! Lõpeta ära! Ei! Käsi! Lõpeta ära! Lõpusin ise välja! Kus on tagur? Kus sa tagur? No sinna, mitte sinna kui sina. Oh my god! Näed, siit sa saad enda autol kütus täis panna, mis sa oled. Jail door on siin muide, kui kedagi kotida. Ei! Kule, kas ma võtan jail doori või? Ei! Sa paned vastu mõnda. Lõpeta ära. Ei tule sisse. Ei! Lõpeta ära, see mängu kiireim auto. Äkki ma saan veel. Palju teist seal serverid on? 3. Ja server on niimoodi, et vahel viskab välja. Tom ei viitsin tulla. Perfeline. Ja ma tean, jah. Ma sain suurema! Ole lahke! That's what you get!